I ni mynd I roi sylw nawr un o'n carolau Plygain mwyaf cyfarwydd, sef roedd yna Wlad Honno fugeiliad yn gwylio ei praidd rhag ei charpio ni'n lle. Roedd yna Wlad Honno fugeiliad yn gwylio ei praidd rhag ei charpio ni'n lle. Daeth Emyr ar blwydd mewn didwy ffodd edwydd I dreuthu ddynt newydd o'r ne. Gan anheddus gyhoeddi fod Crist wedi ei eni, mawr ydio'n I diwiwr. Ymgweithau panaethom I Fethlem Dredirion, hwy gawson ni'n cyfion mewn côr. Tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, Trin undeb i'r debdi bas. Mae'n frenin gogoniant, miliwaiddau mongant, fynt anodd o feddiant y fas. Ni chafodd mae'r birwen, o amgylch ei bachgen, na rhywun a gwanen yn glid. Na fferlau na ffarlwr, na seigiau na siwgwr, I brynwr a barnwr y byd. Cadachau cynhesu, gwirfrenin I chelfri, a'r preseb yn weli diwad. O gwelwch mae ffyddlon, mor isel mor raslon, yn magu'n drathurion ei thad. Roes laeth I fy meitha, yw brenin o'i brona, a'i dyn ar ei gliniau drwy gwrdd. O'i chrodder esgorodd, o'i dwyfron y porffodd, rhwng y doedd cyn bydoedd yn bod. Na gofnwch anseion, fe weddi'r diwyolion, a'i gymaint ragwynion I gyd. Yna wedi ei canu, yn werthfawr waith Iesu, maint I byddin y byd. Yn ryddion o'i cystydd, yn canmol ei harglwydd, yn cario harbalmwydd bob un. Mewn teyrnas uwch gaear, fel hael yn drahawddgar, i'r garchar na galar na gwyn. A'r bachgen bach Iesu, fydd testyn y canu, fydd gweudi'n rhannu o'r bren. Yn ffyddlon Cantorion, o nifer glanseion, pomyn nair un moddion. Amen. Siôn Ebryll oedd enw barddol yr un sgrennodd y garol gyfarwydd roedd yn y Wlad Honno, neu John Richards roedd fe I enw bedydd. Ac un o Lanbedr ar Didwy oedd e yn agos I Harlech. Crefftwr oedd e wrth I alwedigaeth, ond roedd e hefyd yn fardd gwlad ac yn dipyn o grefftwr fel bardd gwlad. Ac fe sgrennodd e sawl carol Plygain, hynny oedd yn arfer yn y cyfnod na I feirdd sgrennu carol newydd ar gyfer bob Nadolig. Ac ni'n gwybod bod y garol yma wedi sgrennu ar gyfer Nadolig 1792. Ac fe ath yn boblogaidd iawn wedyn yn y bedwaredd ganrif ar 15 ar y taflenni baledi bach oedd yn cael ei gwerthu o ffair I ffair ac o farchnad I farchnad ac yn dod yn boblogaidd iawn trwy hynny. Nawr, roedd e mae ar yr un mesur yn fras a garol Plygain enwog arall o deied pob Cristion.
Ac fel y carolau Plygain y gyffredinol, i ni'n gweld y garol yma, dau beth i nodi falle yn gyffredinol, sef yn gyntaf wrth bod y garol yma'n hir. Hynny yw 3 phennill sydd yn casgliad ni, ond mae yna 8 o benillion i gyd, ac maen nhw'n 12 llinell i bob pennill, a'r llinellau yna'n rai hir. Felly dipyn o gamp i'w canu nhw. Ond y peth arall i nodi am y carolau Plygain yn gyffredinol yw y mynegiant sydd nhw. Mae yna fynegiant cywrain, mae yna fynegiant soniarus. Mae nhw'n ymdebygu i ganu cyngeneddol yn yr ystyr yna, oherwydd bod yna lawer iawn o odli ac o cyflethrenu ynddyn nhw. Ni'n gweld hynny ar y dechrau'n deg ydyn ni. Roedd yn y Wlad Honno fugeiliad yn gwylio i praidd rhag i llarpio'n un lle. Daeth angel yr arglwydd mewn didwyll fodd dedwydd i dreithi ddynt newydd o'r nef. Chi'n clywed y cyflethrenu yna a'r odli yna yn cyfoethogi'r dweud. 8 pennill sydd i'r garol yn gyfan, ond 3 ni wedi rhoi sylw iddyn nhw nawr, sef y 2 bennill agoriadol ac yna y pennill ola. A beth sydd gyda ni ar y dechrau'n deg, wrth gwrs, yw hanes yr angel yn gyhoeddi wrth y bugeiliad fod Crist wedi eni. Yr hanes wrth gwrs yn lyc benod 2. A mewn gwirionedd mae geiriau agoriadol y garol yn adleisio adnod 8 yn lyc 2. Ac yr oedd yn y Wlad Honno fugeiliad yn aros yn y maes ac yn gwylio ei praidd liw nos. Mae'n ddiddorol pwy oedd y fugeiliad yma. Hynny roedd yn y Wlad Honno fugeiliad yn gwylio ei praidd rhag i llarpio'n un lle. Hynny o'n nhw'n amddiffyn y praidd. Ond mae'n bosib iawn, mae'r praidd oedd yr wyn oedd yn cael ei magu mwyn i aberthu yn y deml yn Jerusalem, rhyw 6 milltir i ffwrdd o Bethlem. Ac mae yna rhywbeth trawiadol yn does yn y ffaith bod y bugeiliad yma yn gofalu am yr wyn oedd yn mynd i cael ei aberthu yn y deml, a nawr nhw'n clywed fod oen Duw ei hun, yr un oedd yn mynd i gyflawni'r holl aberthau, wedi cael ei eni mewn preseb yn Bethlem, felly, ynddo fe. Hynny yw, mae'r angel yn dod at y bugeiliad ac wedyn mewn didwyll fodd dedwydd yn dreithi iddyn nhw'r newydd da yma o'r nef, gan hyddys gyhoeddi fod Crist wedi eni, mawr ydyw daioni Duw Ior, a hwythau nawr, pan eithon i Bethlem Dreadurion, hwy gawson ni'n cyfiawn mewn côr, mewn presef, felly y rhyfeddod yna bod yr un cyfiawn mewn preseb. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb. 3 undeb, hynny yw mae'n un o'r drindod, 2 birdeb di ball. Mae'n frenin gogoniant, 1000 miloedd ei molant, fe'n tynnodd o feddiant y ball. Yr un mawr yma sydd yn llwyddo i'n hachub ni rhag drygioni, a rhoi achodwriaeth yn ei hwnnw yn y preseb, un o'r drindod yn y preseb y Bethlem. Ac yna mae'r ail bennill wedyn yn mynd ymlaen mewn gwirionedd i ddisgrifio'r olygfa yn y preseb. A y cyferbyniad yma rhwng Mair fel mam Crist a fel yr un a greuwyd gan Grist. Ni chafodd Mair birwen o amgylch ei baban, na rwymin, na gwlanen yn glid. Hynny o ddim o'n foethau'r byd yma, na fferlau, na pharlwr, na seigiau, na siwgr i brynwr y barnwr y byd. Yw'r un mawr yma ddim yn cael unrhyw foethau daiarol fel petai. Cydachau yn cynhesu gwir frenin i chelfri, a'r preseb yn weli di wad. O gwelwch mae'r ffyddlon, mor isel, mor raslon, yn magu'n drathurion i thad. Roes laeth i fy meithau yw brenin o'i bronau, a'i drin ar ei gliniau trwy glod. O'i chroth yr esgorodd, o'i dwyfron y porthodd, a'r hwnydoedd cyn bydoedd yn bod. Mynegion tryfeddol yma nawr o berthynas Crist a Mair, a'r ffaith fod yr un oedd cyn bod wedi chreu hi, eto wedi cael ei eni o'i chroth. Ar ôl y 2 bennill gyntaf, mae'r
garol yn mynd yn ei blaen wedyn, ni sôn i ddechrau am Herod ac am bwere'r drwg yn ceisio mosod ar y baban Iesu ac yn te'n goffod dianc i'r aifft. Ond wedyn mae'r penillion wedyn yn darlunio gwahanol agweddau ar Grist a'i berson a'i waith. Hynny yw, mae yna bennill sy'n sôn amdano fe fel y meddyg trigarog. Pennill wedyn sy'n sôn amdano fe fel priod i Eglwys. Pennill arall wedyn yn sôn amdano fe fel yn debyg i Arch Noa yn gallu achub bobl o'i fewn. Ac yna pennill sydd mor nodweddiadol mewn gwirionedd o'r carolau Plygain, lle mae yna wahoddiad ac anogaeth yn wir i bobl i droi ac i ffoi at Grist am fywyd. Ac yna ni'n cael y pennill y clo, felly yn y pennill ola, pennill wyth. Lle mae yna datganiad mewn gwirionedd wrth blant Seion. Seion fyna, Seion yn golygu Jerusalem, felly plant Seion yn golygu bobl ddiw. Nac ofnwch blant Seion. Fe welir diwiolion ei gynnen rhagwynion i gyd. Hynny maen nhw wedi cael i golchi'n lan fel betai. Yn lan wedi canu. Y gair canu fyna yn golygu gwyni. Gair gyfarwydd i bobl y de, falle ddim mor gyfarwydd i bobl y gogledd. Yn lan wedi canu yng ngwerthfawr waed Iesu maint fyw beiddi yn y byd. Ac i ni'n mynd i fyd llyfr y datgyddiad yma bobl ddiw yr eglwys nawr wedi cael i dillad wedi gwyni. Maen nhw'n lan ac yn berffaith lan nawr yn y nefoedd. Yn rhyddion o'i cystydd yn y nefoedd nawr, maen nhw'n rhydd o bob poen a chystydd, yn canmol i harglwydd, yn cario hardd balmwydd bob un mewn teyrnas uwch deiar, fel haul yn dra hawddgar, heb garchar na galar na gwyn. Nawr mae'r gair gwyn fyna yn hen air yn golygu poen. Felly maen nhw yn y nefoedd nawr yn rhydd o bob cystydd. Maen nhw mewn teyrnas uwch ddeiar fel haul yn dra hawddgar. A mae yna gyfeiriad fyna mewn gwirionedd at caniad Solomon, y chweched benod o caniad Solomon, lle mae yna gwestiwn yn cael ei holi fyna, pwy yw hon sydd fel yr haul. Mae caniad Solomon, wrth gwrs, yn llyfr sy'n datguddio, sydd yn sôn am gariad rhwng priodferch a'r priodfab ac yn cael i ddehongli gan Gristnogion fel rhyw fath o ddarlun o gariad Crist at yr eglwys, at ei priodferch. Ac beth sydd gyda ni fan hyn, felly, yw pwy yw hon nawr sydd fel yr haul? Wel, yr eglwys. Mae'r eglwys wedi cael ei glanhau, ond mae nawr yn disgleirio fel yr haul yn y nefoedd. Ac wedyn mae yna anogaeth yn does wedyn ar y diwedd. Mae yna sôn wedi bod am canmol i harglwydd yn y nefoedd, a nawr ar y diwedd maen nhw'n dweud, wel, beth fydd testyn y canu? A'r bachgen bach Iesu fydd testyn y canu. Fi'n gweidi'n prynu ar y pren, a nawr yn lle ni yn y nefoedd, os liciwch chi, fydd canu i'r briodfab. Y briodferch yr eglwys yn canu'r briodfab, yn ffyddlon cantorion o nifer plant Seion, bob nina yr un moddion, yr un ffordd, felly, bob nina yr un moddion. Dewch i ni fod yn rhan o'r canu mawr na i'r diw mawr y ddau sy'n prynu ar y pren. Wel, amen yn wir.